Mulai bulan Januari, tanggal 6 Januari sampai kemarin. Apa yang terjadi di Leirhnoi, Jembatan Habibie, hari Kamis malam di Bairru Pite, dan sisa berikutnya. Pasti muncul pertanyaan, siapa mereka? Mereka dari keluarga mana? Karena anak-anak itu pasti punya keluarga, pasti punya rumah, pasti punya orang tua. Yang kita lihat, kita hanya lihat asapnya, kita lihat di mana apinya. Jadi, dala ruma kuandu akontese buat ruma iha estrada, akontese iha fatin sira, ita la haree ba problema ne'e hun. Ita la husu tansá mak buat ne'e akontese. Mas ita haree mak, oh, ahi-suar ona. Sira halo problema, fó sala ba labarik sira, fó sala ba foin-sa'e sira. Sira ne'e mak la di'ak, morál la di'ak, moris la di'ak. Mas ita nunka husu, sira mai husi ne'ebé. Kita harus cari akar masalahnya. Di mana apinya? Perbaiki dulu. Jangan pusing dengan, apa, asap itu. Karik ida-ne'e kontestu atu lori ita ba iha teks ida ne'ebé mak ita lee. Iha tempu ne'ebá, iha Palestina, iha Israel, feto ho labarik la tama iha grupu ne'ebé mak hola parte iha igreja. Nein igreja, nein nasaun, ki'ikoan sira ho feto sira la hola parte iha ne'ebá, la partisipa iha kualkér eventu. Tanba saida? Sira-ne'e la hatene buat ida. Hanesan kántiku ohin katak sira-ne'e la iha kbiit, la iha forsa, la iha power, la perlu konvida sira atu hola parte eventu ruma. Jadi pada zaman Yesus dan sebelum Yesus, para perempuan dan anak-anak tidak diperhitungkan. Jika saudara perhatikan dalam Yesus memberi makan 5.000 orang, itu hanya hitung laki-lakinya, tidak hitung perempuan. Ketika Yesus mengajar 5.000 orang di bukit, itu hanya hitung laki-lakinya, tidak hitung perempuan dan anak-anak. Kenapa? Karena perempuan atau ibu-ibu dengan anak-anak, mereka itu golongan kedua. Golongan yang tidak tahu apa-apa. Karena itu mereka tidak perlu dilibatkan dalam semua program, baik gereja maupun pemerintah. Itu pada saat itu. Tetapi kita bersyukur di Timor Leste dalam Undang-Undang RDTL bahwa 31% diberikan kesempatan kepada ibu-ibu, kepada kaum perempuan. Artinya undang-undang sudah memberikan kita peluang. Dari sisi kebudayaan, ketika ada ema dehan sorumutu feto sa'u mane, feto sira ho labarik ne'e iha kotuk ne'ebá. Itu agora iha fatin balu, wainhira han hamutuk feto sira iha dapur. Mane sira ho, mane sira mak tuur iha meza ne'ebá. Tanba feto sira la hatene buat ida. Atu deside lian moris lian mate mós, feto sira lalika rona sira-nia lian. Ita mane sira mak deside de'it. Só sira tuir de'it, sira la hatene. Jadi perempuan dan anak-anak masuk dalam kelompok kedua, kelompok marginal. Kalau dalam konteksnya Lukas membagi masyarakat Israel dalam tiga kelompok. Kelompok penetes, kelompok honestores, kelompok tokoin. Ibu-ibu dan anak-anak termasuk dalam kelompok ketiga, tokoin tadi. Khalayak ramai, orang-orang pinggiran, orang-orang tidak diperhatikan dari segala sisi. Karena apa? Mereka tidak dapat pendidikan yang cukup. Mereka tidak ikut pelatihan yang cukup. Mereka tidak bisa membaca hukum Taurat yang ditulis dalam bahasa Ibrani atau dalam bahasa Yunani. Karena itu mereka tidak layak masuk ke dalam kerajaan surga. Yesus datang membawa suatu suasana baru, membawa suatu harapan baru. Nia lori novidade di'ak. Apakah para murid ini salah ketika mereka mengusir para anak-anak ini? Mereka tidak salah. Mereka melakukan budaya yang ada pada saat itu. Karena Yesus ini punya pekerjaan yang tinggi, yang luar biasa. Kalau yang biasa-biasa, mereka bisa tangani, 12 orang bisa tangani. Kenapa harus mereka datang repotkan Yesus? Yesus itu menyembuhkan orang, memberi makan 5.000 orang, mengajar 5.000 orang, Lazarus yang mati dibangkitkan, orang yang buta bisa melihat, orang tuli bisa mendengar, orang yang tidak bisa jalan seperti Bartolomeus bisa jalan. Itu yang Yesus lakukan. Hal-hal yang luar biasa, yang spektakuler. Kalau semacam hanya hal-hal kecil begitu, para murid bilang, "Maromak, ami bele halo." Tanba ne'e mak sira duni labarik sira-ne'e. Husik ba Miri sira-ne'e kole, Miri sira deskansa. Lalika ba preokupa sira. Lalika sira karik iha ne'e, deskulpa, iha ne'e la iha. Mas iha fatin balu, kalau apá amá sira han, ka ho tiun sira han, labarik sira mai, bá, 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 bá. Ki'ikoan sira-ne'e mai preokupa de'it, ita kala fali gada. Bolu labarik sira-ne'e bá kotuk ne'ebá. Tiu sira tuur hela ne'e sira mai, ita ko'alia mós la loos. Ne'e pasti. Tanba kultura. Tetapi Yesus membawa sesuatu yang lain. Yesus bilang, "Biarkanlah mereka datang kepada-Ku. Jangan menghalang-halangi mereka. Sebab orang-orang seperti itulah yang punya kerajaan surga." Husik labarik sira-ne'e mai ba ha'u. Lalika bandu sira, lalika impede sira. Tanba sira hanesan ne'e mak hola parte iha reinu lalehan nian. Iha pontus tolu, pontus tolu mak ita bele aprende. Tanbasá mak Jesus tau atensaun másimu ba labarik sira-ne'e? Primeiru, ita hotu iha oan. Ita hotu iha oan. Labarik sira-ne'e la hatene odi. La hatene hirus, karik hirus lalais minutu de'it. Nia baku malu ho nia kolega, hadau malu ba sira mai inan ruma, nia baku malu bele raan tiha mós, orsida sira bá fali. Inan-aman mak tensaun sa'e, mas sira normál de'it. Lalika bá ona, mane la di'ak. Ohin baku raan tiha ona, lae apá, amá, ne'e ha'u-nia kolega. Karena mereka tulus, mereka itu polos, tidak tahu dendam, tidak tahu marah. Tanba ne'e mak Jesus hakarak uza labarik sira-ne'e hodi hanorin fali ema fariseu sira. Jesus hakarak uza labarik sira-ne'e hodi fó kritik ba imam-imam sira, fó kritik ba pendeta sira, ba evanjelista sira, ba majelis sira. Tanba ema sira-ne'e dala ruma taka dalan ba labarik sira. Jesus dehan la husik sira mai. Tanba saida? Tanba sira-ne'e polos, justu, la hatene bosok, la odi. Kalau ita boot sira-ne'e kan, ita bele bosok malu. Ita bele hatene odi kalau ema halo buat ida mai ha'u, selagi ha'u sei moris, ha'u dehan ó bá ne'ebé. Ita sei hasoru malu dalan kloot. Fatuk sei la'o, ahi sei la'o, surik sei la'o. Ita rai hela, selagi kita masih hidup, pasti kita dendam. Ketika teman kita, sahabat kita, orang membuat sesuatu terhadap kita yang sangat menyakitkan, ne'e ita la haluha ida. Tama tiha kai-saun mak foin haluha. Mas labarik sira lae. Dalam menit, mereka sudah bisa berdamai dengan sahabat atau teman mereka. Itu yang pertama. Yang kedua, Yesus, mengapa Yesus memperhatikan anak-anak ini? Karena mereka omong apa adanya. Sira ko'alia saida mak sira hatene. Kuandu apá amá sira-nia osan tau iha armáriu, ka tau iha sumasu okos, nia bá hatete nia kolega dehan apá, ha'u-nia apá amá nia osan tau hela iha sumasu okos. Apá amá nia osan tau hela iha armáriu. Yang penting sira labele haree. Mas kuandu sira haree, sira ko'alia. Uluk 99 iha Ambon. Ita hotu hatene hela situasaun ne'ebá, kuandu labarik sira mai halimar, tentara sira-ne'e gosta halimar ho labarik sira. Tanba atu ró hetan segredu ruma. Fó xave ruma ba labarik sira han, hola minuman sira labarik sira, komesa ko'alia, ko'alia. Labarik sira sali dehan, "Ba tentara, ha'u-nia apá nia kilat iha hela be armáriu laran." Apá ne'e mai ida ho buat seluk. Yesus mau anak-anak seperti itu. Tidak menutup, tidak pakai topeng. Mereka polos, ngomong apa yang adanya. Benar, benar, salah, salah. Gosta, gosta, la gosta, la gosta. La di'ak, dehan la di'ak. Tanba ne'e mak Maromak hakarak uza labarik sira-ne'e atu hanorin fali ema fariseu sira, ahli-ahli Taurat sira. Karik mós, karik mós. Dadeer-saan ida-ne'e Maromak hakarak uza labarik sira atu fó introspeksi ba ita-nia an. Hanesan lideransa, hanesan inan-aman, hanesan fiar-na'in, katak labarik sira dala ruma hase'e ita. Ha'u-nia kolega pendeta ida, ha'u lakohi temi nia naran, tanba iha problema uitoan ho sinode, depois nia la tama igreja, nia tula de'it nia oan ho nia feen sira ba iha odamatan, depois nia fila. Loron ida, sira han hamutuk, sira han, nia dehan hanesan ne'e: "Apá, lalika han lai, ha'u hakarak ko'alia." "Ko'alia bá." "Imi mak haklaken, dehan labele odi, labele sira seluk-seluk, mas oinsá mak apá durante la bá igreja. Lori ami bá hela igreja, depois fila. Apá hakru'uk de'it, tanba labele hatán." Ne'e dehan bunuh diri, ka lae? Entaun semana oin hakarak lakohi bá igreja. Tanba sai matadalan, sai motivadór ba ema. Tanba ne'e mak Jesus hakarak tau labarik sira-ne'e iha fatin ne'ebé mak prinsipál. Tau labarik sira-ne'e importante atu sai mós hodi, ho labarik sira-ne'e hodi hanorin fali ita. Ho labarik sira-ne'e nia hakarak korrije ita. Ba ema ahli Taurat, no mós ba ita. Kan ahli-ahli Taurat sira-ne'e ho sira-nia roupa ne'ebé mak hanesan masau hatais ne'e, sira la'o lema rai ne'ebá katak sira-ne'e mak santu, sira-ne'e mak di'ak ona, sira-ne'e mak bele tama lalehan, ita-boot sira-ne'e lae. Maromak dehan hanesan ne'e, ha'u mai iha mundu ne'e ba ema hotu. La'ós ema protestante de'it. Ema hotu iha mundu ne'e, maibé mundu ne'ebé mak simu nia, mundu ne'ebé hadomi nia, mundu ne'ebé mak fiar nia. Kan Yohanes 3 ayat 16 sudah jelas. Allah mengasihi dunia dengan segala isinya, termasuk saudara dan saya. Tetapi dunia yang bagaimana? Dunia yang menerima Yesus, dunia yang percaya kepada Yesus, dunia yang melakukan hukum-hukumnya. Seperti tadi kita nyanyikan dalam lagu tadi. Tanba ne'e, ida primeiru, tanbasá Jesus tau labarik sira-ne'e importante, tanba labarik sira-ne'e ko'alia saida mak sira ko'alia, ko'alia saida mak sira hatene, sira la bosok, sira la hatene ódiu. Segundu, tanbasá mak Jesus hakarak tau atensaun másimu ba feto no labarik iha tempu ninian? Tanba, hanesan ohin ha'u dehan, kultura iha Israel, feto ho labarik la tama iha kategoria ne'ebé mak atu partisipa iha eventu hotu-hotu, inklui iha Bait Allah ka iha Estadu, labele. Tanba sira la hatene buat ida. Feto ho labarik sira-ne'e kategoria ema pekadu, ema sala-na'in sira, ema sira ne'ebé fa'an iha merkadu, ema sira ne'ebé iha dalan ninin, ema sira ne'ebé mak labele asesu ba hukum Taurat ho lian Ibrani ho Yunani, sira-ne'e labele tanba sira-nia moris ne'e iha imoralidade. Moris ne'ebé la loos. Karena mereka tidak mengerti hukum-hukum Tuhan, karena mereka tidak bisa membaca dalam bahasa Ibrani dan bahasa Yunani. Karena pendidikan mereka itu hanya sangat rendah. Tetapi Yesus katakan bahwa Anda semua punya hak yang sama. Anda adalah bagian dari kerajaan Allah. Ne'e hakarak foti fali sira, hakarak motiva fali inan sira ho oan sira. Atu nune'e sira mós dehan katak, ternyata ami mós folin boot iha Maromak nia futar oin. Ita-nia fuuk lahon ne'e mós nia lakohi lakon, nia konta. Manulin sira mós nia konta. Apalagi kita yang segambar serupa dengan Allah. Imago Dei, retratu Maromak nian, imajen Maromak nian, ita-nia família de'it, dehan katak família de Nazareno. Kalau família de Nazareno, família keluarga Allah, kita harus hidup seluruh ruang gerak-gerik kita, tindak tanduk kita, kita harus meneladani Yesus. Apa yang Yesus lakukan. Karena masyarakat tidak menerima anak-anak dan perempuan saat itu, menyingkirkan mereka, mereka tidak partisipasi dalam kegiatan gereja dan pemerintah. Yesus mencoba mau membawa kembali, angkat harkat dan martabat mereka. Se ita-boot sira rona hela, hanoin hela, wainhira Maria Magdalena, sira bá han iha Zakeus nia uma, wainhira nia tama, ema, "Ih, ne'e ema pekadu ida, agora mai han fali ho mestre ne'e, mestre ema santu ne'e, nia mai han hamutuk fali." Mas se Maromak hatene tiha ona katak sira-nia hanoin la loos. Saida mak Jesus hatán? Zakeus, ohin ha'u tama ó-nia uma, ó la prepara bee hodi fase ha'u-nia ain. Maibé feto ne'e fase ha'u-nia ain ho ninia mina ne'ebé folin karun. Hamoos tan ho ninia fuuk. Ne'e hadomi ida, pelayanan ida, serve ida ke hanesan. Nah, tanba ne'e inan sira ho oan sira, ita agradese katak Maromak la halo diskriminasaun. La halo diskriminasaun. Iha tinan kotuk karik, períodu kotuk ba, iha feto haat, inan haat maka hola parte kandidatu ba atu sai inan ba nasaun, sai prezidente. Maske sira la konsege liu. Mungkin mós tanba kultura karik. Seidauk tempu, feto atu ukun Timor. Maibé sira iha vontade. Iha vontade. Tanba ne'e komunidade sira la konsidera inan sira ho oan sira, tanba ne'e mak Jesus hakarak fó prioridade ba sira. Atu hatete katak kultura ne'ebé sira halo ne'e, ne'e viola tiha ona direitus umanus. Karena semua orang punya hak yang sama di mata Tuhan, di mata hukum, ita hanesan. Hanya status sosiál ne'e mak ita la hanesan. Balu riku, balu kiak, balu edukasaun boot, balu edukasaun natoon, maibé ema ne'e hanesan. Ema ne'e hanesan. Tanba ne'e, Maromak tau ita, hadomi ita, serví ita hanesan. Apakah nia bá mate iha Golgota ne'e? Defende de'it ba mane sira? Defende de'it ba ahli Taurat sira? Lae. Nia mate atu defende ita hotu. Inan sira, oan sira, ita hotu, ema hotu-hotu. Entaun ita lalika halo diskriminasaun, halo klasifikasaun entre ida ho seluk. Ha'u ko'alia hanesan ne'e, depois orsida ita-boot fila ba uma dehan lae, ohin Pendeta Domingos dehan hanesan ne'e, be ami tenke tuir ida-ne'e. Kultura ne'e to'o agora sei kental hela. Mas oinsá atu redús ida-ne'e, só dalan edukasaun. Ema hotu tenke asesu ba edukasaun. Komprende, edukasaun bele muda ninia hanoin, muda ninia karakterístika. Para komprende katak ita hotu iha direitu hanesan. Maibé parte balu ita la hanesan. Labarik sira-ne'e sai modelu ba Jesus. Atu uza hodi hanorin fali ita sira ema boot. Sé mak hakarak sai iha reinu lalehan ninian atu masuk iha dalan surga, Mateus labele uza Kerajaan Allah, tanba temi Allah nia naran ne'e sala, tanba ne'e nia uza dehan reinu lalehan ninian. Reinu lalehan hatudu ba Maromak nia fatin. Entaun katak ema sira ne'ebé mak hakarak tama iha reinu lalehan ninian ne'e tenke moris hanesan labarik sira. Sei hanoin hela percakapan Nikodemus. Nikodemus dehan lae, agora ha'u katuas tiha ona, oinsá atu moris foun fali. La'ós maksud ida-ne'e. Maibé ó-nia atitude, ó-nia hahalok ne'e mak tenke rubah. Muda hanoin, muda hahalok. Se karik horisehik, labarik sira feto la hatene buat ida, mungkin ohin ba aban lae, sira mós importante iha família. Buat ruma karik tenke rona sira. Sira hola parte. Tapi bukan terjadi di tempat ini. Ini secara nasional, secara universal, bahkan di Timor Leste. Kenapa tadi saya sebut beberapa tempat kejadian yang terjadi di Kota Dili? Kebetulan hari ini kita akan merayakan Hari Keluarga, akan mengingatkan kita apa peranan keluarga terhadap anak-anak. Seidauk ita tama iha ne'ebá, ita fila fali took haree took iha Antigu Testamentu. Hahú husi Kejadian to'o iha Wahyu mai ne'e, wainhira Maromak kria mundu ne'e, fó tiha kedan fiar ba ema na'in-rua, Adão ho Eva, tau matan ba to'os Eden. Jadi Allah mau melaksanakan programnya, misinya di dunia ini, Dia selalu memakai keluarga. Mulai dari penciptaan, Allah memanggil Adam dan Hawa untuk menjaga, merawat, melindungi, melestarikan Taman Eden. Tetapi dalam Kejadian 3, karena manusia sudah jatuh dalam dosa, ema monu ba sala ona, maka Jesus mai dehan katak, Yohanes 3 ayat 16 tadi. Atu hala'o nia misaun ida-ne'e, nia tenke liu husi ema, Maria ho José. Molok tama José ho Maria, nia bolu Abraão, Abraham, atu haklaken ninia misi. Nah, setelah sira na'in-tolu, Adam dan Hawa, Abraham, Maria dan José, kira-kira siapa lagi untuk melanjutkan misi Yesus, untuk menyampaikan kabar baik kepada semua orang? Nia uza sé? Ita-boot sira ho ha'u ne'ebé agora tuur ne'e. Kita adalah wadah-wadah, tempat untuk menyampaikan berita evangelion atau berita baik, liafuan murak, liafuan di'ak. Sei hanesan ne'e, família ninia peranan, ninia papél importante ba labarik sira. Labele fó sala de'it labarik sira. Mas hahú, ema Yahudi ninia edukasaun dehan katak labarik sei iha inan nia kanotak. Kalau orang Ambon, kalau di sini ada orang Ambon, ya bersyukur. Orang Ambon itu kalau, maaf, kalau ibu-ibu sudah hamil 3 bulan ke atas itu setiap hari harus dengar lagu-lagu rohani. Dia harus rajin masuk gereja, segala kegiatan gereja dia ikut. Katanya itu sudah ada pendidikan awal. Supaya ketika anak itu lahir, dia bisa menyanyi, dia bisa ke gereja, bisa baca Alkitab. Kuandu iha Timor-Leste, saida mak akontese? Inan-inan sira-ne'e bá tuur hamutuk iha ne'ebá, karik buka utuk ka, bingo ka, surat tahan mutin ka, Facebook ka, apapun namanya, sira la kala hanesan labarik sira. Labarik sira mai kosar ne'e, mesti sulin hela ne'ebá ne'e, mai bula palan, dudu tan sira bá ne'ebá. Ketika sira boot, Tanba sira la hetan edukasaun ne'ebé di'ak husi uma laran, sira koko atu husu sira-nia maluk, kolega ne'ebé sepaes, umur hanesan, idade hanesan, komprensaun hanesan. Akhirnya salah di situ. Tama ona ransu livre, ita atu impede labele tanba terlanjur ona. Ema dehan ai ita kuda basi ki'ikoan ne'e ita bele silu. Depois ita kesi fali ne'e loos, mas kuandu boot ona ita silu ne'e la iha dalan ona, dalan mak tohar. Tohar. Karena itu apa yang ditulis dalam Ulangan 6 ayat 7 sampai seterusnya itu katakan, apa yang Anda dengar pada hari ini, tenke kesi iha imi-nia kakorok, kesi iha imi-nia liman, tau iha imi-nia kanotak. Signifika saida? Inan-aman sira tenke hanorin ba labarik sira. Hanorin, hanorin, hanorin ba labarik sira. Hanorin saida? Hanorin Maromak nia liafuan. Kalau cerita anak-anak orang Israel yang saya sampaikan adalah persoalan, peristiwa orang Israel keluar dari Mesir. Maromak bele fahe tasi ne'ebé mak ró labele liu, tasi mane ne'ebé mak maka'as, mas Maromak bele fahe ida-ne'e liuhusi Musa bele fahe, tanba Maromak fó kbiit, fó forsa ba Musa. Ne'e istória ne'ebé mak ema Israel labele haluha to'o ohin. Nah, ita mós bele konta istória sira-ne'e iha evanjellu ba ita-nia oan sira. Ho nune'e, sira bele deside buat ne'ebé di'ak no buat ne'ebé aat. Ida ne'ebé naroman, ida ne'ebé mak nakukun. Ida ne'ebé mutin, ida ne'ebé metan. Se lae tanba sira la hatene. Tama tiha ona polísia, tama tiha ona bekorak, ita hakfodak, ita foin bá, ita tanis. Tarde tiha ona ka sian. Terlanjur, sudah terlambat. Nusá mak ita la hahú agora? Bukan di tempat ini, tetapi ini menjadi pelajaran bagi kita. Tugas dan tanggung jawab orang tua untuk mendidik anak-anak. Mendidik ne'e la'ós fó han de'it, mendidik la'ós fó eskola de'it, maibé tenke mós hakbesik sira ba iha Bíblia. Orang bilang di negara-negara dolar itu dolar, ami ai-liu dehan dolar ne'e dehan be la'o hanesan samea la'o ne'e, dolar hodi buka osan. Apá tuku hitu la iha ona uma, tama fali tuku hitu. Amá tuku hitu la iha ona, tama fali tuku hitu. La hatene labarik sira la'o arbiru de'it. Depois iha problema ita fó sala sira. Saya kira itu menjadi pertanyaan bagi kita, menjadi tantangan bagi kita. La fasil atu eduka ema iha tempu agora dehan ema dehan modernu, globalizasaun, dijitál, milenial, ne'e ita labele ona atu hanorin labarik ho ita-nia kbiit de'it. Mendidik anak-anak hari ini dengan hari kemarin tidak sama. Ho ami-nia tempu, ho ita-boot sira-nia tempu, sira be ki'ikoan agora 99 mai ne'e, la hanesan. Tanba ami-nia tempu ne'e, telefone de'it la iha. Televizaun la iha. Apalagi Facebook, deskulpa. Facebook, WA ne'e la iha hotu. La iha. Karik hadau malu rádiu ida, ke ita bele hadau malu, sete yang penting rona. Mas agora, kompletu. Maibé sala uza. Sala uza. Bagaimana arahkan mereka? Itu menjadi instrumen, menjadi alat untuk membantu kita, menolong kita, mempercepat pekerjaan, aumenta matenek, hasa'e kapasidade, eleva koñesimentu. Mas sala uza sasán sira-ne'e. Nah, siapa punya tugas? Ya, orang tua. Bagaimana arahkan mereka? Apá bele sosa telefone, maibé tenke estuda. Ho nia oan mane boot, bainhira bá iha Paulus, nia dehan apá tenke sosa telefone tanba materi hotu-hotu, mestre sira haruka de'it media de'it, bá iha Mas Bro de'it. Artinya Mas Google. Kelas 1, nia juara 1, ketika sosa telefone, harapan mós la hetan. Apá ha'u estuda hela, mas la loos estuda game. Itu susahnya zaman sekarang. Nah, bagaimana kita mau mengajar anak-anak kita supaya seperti Bapak Ibu? Tidak ada cara lain, mengundang Yesus. Tuhan, saya sudah tidak bisa lagi. Tuhan, tolong kami sebagai orang tua. Bagaimana ajar anak-anak kami? Kita berdoa untuk mereka, paling tidak pagi, siang, malam berdoa untuk mereka. Itu ada Tuhan yang akan bertindak. Karena Tuhan itu luar biasa. Tuhan bisa pakai segala cara, segala metode. Tapi jangan kita sendiri. Ita labele. Ita stres. Tanba ne'e, mai. Ohin dadeer-saan tempu di'ak atu ita bele prepara ita-nia oan sira, hanorin sira atu sai ema ne'ebé iha responsabilidade, iha morál ne'ebé di'ak, atitude ne'ebé di'ak. Ó bele matenek halo nusá, ó bele riku halo nusá, mas kuandu morál la di'ak, atitude la di'ak, ne'e tetap problema. Problema. Tanba ne'e, ita aprende husi Timotius. Timotius ne'e, nia aman la esplika iha ne'ebá, ninia inan ho ninia avó, Eunike ho Lois, Senáriu eduka labarik ne'e ko sai Paulus nia oan sarani. Iha situasaun ne'ebé mak imoralidade iha tempu ne'ebá, mas sira konsege dirije sira-nia oan. Família Agostinho ne'e lae, eh? Ha'u uluk hela ho sira. Família ne'ebé mak luar biasa. La iha dehan kalan ne'e la lee ka la halo orasaun. Ha'u husi SMP to'o SMA ha'u hela ho sira. I ha'u aprende mós husi sira. Ha'u-nia mestre mós maka ne'e. Mestre eskola minggu. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, hari ini kita merayakan Hari Keluarga. Tugas dan tanggung jawab keluarga itu ada tiga hal. Pertama, keluarga harus jadi rumah doa. Kenapa rumah doa? Doa itu sebagai komunikasi antara kita dengan Allah, komunikasi kita dengan sahabat kita, anak-anak, suami istri. Salib yang di depan saudara, di belakang saya itu, yang horizontal lurus itu komunikasi kita dengan Allah. Yang melintang itu komunikasi kita dengan sesama. Ya, mulai dari keluarga. Setiap malam sebelum tidur, sebelum makan, mungkin 15 menit, kita baca Alkitab, kita sharing, berikan anak-anak kebebasan untuk bertanya. Pertanyaan tidak masuk akal, tapi coba berikan mereka kesempatan. Bagaimana aktivitas mereka hari ini? Lalu ditutup dengan doa. Mendidik anak-anak di era globalisasi tidak mudah. Jika kita melihat kenakalan remaja, hura-hura di mana-mana, jangan lihat aktivitasnya, tapi keluarga-keluarga ini harus dibereskan dulu. Jangan persoalkan asap, tapi dari mana apinya? Api pasti dari keluarga-keluarga itu. Nah, mereka ini diatur dulu. Kalau mereka sudah dibereskan, maka asap tidak begitu mendominasi kota Dili dan sekitarnya. Artinya karena mereka sudah tahu bahwa ternyata ini salah. Saya melakukan ini, konsekuensinya ini. Tuhan bilang apa? Kalau Anda menyakiti orang lain, sama halnya Anda menyakiti diri sendiri. Membunuh dengan kata-kata atau membunuh dengan pedang, Anda membunuh diri sendiri. Tapi kalau nia la hatene, ya, itu urusan belakang. Saya kan bukan pendeta, saya kan bukan majelis, saya jemaat tidak tahu. Mas ita hanorin ba sira, sira dehan lae. Ne'e sala. Kontra ukun-fuan Maromak nian. Entaun labele halo ida-ne'e. Ha'u uluk sei ki'ik tun husi Mota-Ulu ne'ebá mai iha Becora ne'e, sira dehan, "Sees, sees, mestre liu tanba ha'u kaer Alkitab." Sira dehan ema santu ne'e, sira la besik. Bahkan viziñu mak la besik tanba ne'e ema mestre, ema santu sira. Tanba ema la komprende. Ketika kita kaer Alkitab ne'e, ema dehan ita ne'e orang kudus. Tidak ada manusia yang kudus di dunia, hanya Tuhan yang kudus. Tetapi saya paling tidak berusaha. Kita berusaha untuk hidup sesuai dengan arahan Tuhan. Yang pertama, keluarga adalah tempat untuk berdoa. Yang kedua, tempat pendidikan. Ajar mereka mulai hari ini. Halo nusá mak inan-aman la mai igreja, agora atu labarik sira mai igreja. Sira dehan apá amá mós la bá igreja ne'e. Be agora ami mak bá de'it, bá de'it. Kita harus menjadi teladan. Ita hatudu dalan ba sira. Mas dala barak, apá amá sira la mai igreja. Mas la'ós iha fatin, deskulpa, bukan di sini, di tempat lain. Orang tua tidak masuk gereja, anak-anak yang masuk. Kan mereka tanya, "Kenapa? Hanya kami ke gereja, Anda tidak ke gereja?" Heh, nanook olah, dan ha'u bá buka osan. Nanti mereka kata yang sama, mereka sampaikan kepada anak-anak mereka. Loos ka lae? Saida mak sira rona ne'e, sira hatutan ba sira-nia oan sira. Apá, avó mós uluk la bá igreja ida, ami mak bá hela. Agora apá mós labele bá. Nusá ita atu tesi buat ida-ne'e agora? Mai. Mai. Ita sira tenke lori sira dalan, sira sei ki'ikoan sira la hatene. Tanba ne'e, pertama, doa, segundu, fungsi keluarga ne'e mak dehan pendidikan. Hanorin sira. Hanorin sira. Kuandu ita sala didik, ita mós ku'u ninia rezultadu ne'ebé mak la di'ak. Ita kuda fini ne'ebé mak aat, ninia ita kolleita rezultadu ne'ebé mak la di'ak. Tanba ne'e mak ema agrikultór dehan katak kuda fini aat, kolleita rezultadu la di'ak, hili sala ita mate. Entaun, ita tenke hanorin sira. Hanorin tuir sira mak ita hatene. Terseiru, keluarga ne'e sai masin ho naroman. Sira aprende liuhusi ita. Moris ne'e, apá amá sira karik, kalau ita biasa ne'e, kalau hirus malu iha problema ne'e, doa Bapa Kami bilang, "Masuklah dalam kamar, kunci pintu dan sampaikanlah kepada Bapamu di surga. Dia tahu apa persoalanmu." Misalnya ruma ita problema iha labarik sira-nia oin. Sira haree hela. Sira bá konta iha ne'ebá, aat liu. Oi, ohin apá hamate índiu ne'e. Sé mak manán? Ai, sira lakon hotu. Ya, karena mereka polos, mereka katakan apa adanya. Karena itu kita harus tahu pada tempatnya, kita taruh pada tempatnya. Tanba ne'e, ita hotu la'ós keluarga ne'ebé perfeitu. Maibé hanesan ema kristaun, kita ini dianggap setengah dewa. Ita sira be domingu-domingu mai igreja ne'e ne'e, Alkitab ne'e ita tau ne'e kole, ita hako'os tiha kole, ita tau ne'e ne'e. Ema, orang anggap kita ini manusia yang kudus. Tanba ne'e mak ketika ita la'o ita monu uitoan de'it, ita dehan, "Oh, sira hanesan ne'e, apalagi ita." Karena mereka punya mata semua tertuju pada kita. Kita orang terbaik. Padahal Tuhan bilang, "Tidak semua sama di mata Tuhan." Tanba ne'e ita tenke kuidadu ita-nia an. Kuidadu ita-nia an, kuidadu ita-nia liafuan mós. Atu remata, hanesan liafuan haksolok mai de'it ita, katak mai ita hotu iha rai ida-ne'e, lei fó liberdade ba inan-feton sira, lei mós fó liberdade ba oinsá proteje labarik sira, maibé igreja mak tenke proteje no prepara sira di'ak liután liuhusi eskola dominikál. Eskola dominikál. Mestre-mestra sira eskola dominikál tenke hanorin buat ne'ebé loos ba sira, ko'alia buat ne'ebé loos ba sira, prepara sira-nia aliserse ne'e bele forte. Hanesan ita-nia maun sira ohin be iha majelis iha ohin. Tanba hahú husi uma laran ne'ebé mak forte ona. Ema dehan simente karik kahur 4 kali 1 de'it, la liga 5 1. 4 1 ne'e to'os ona, maret tau mós ona, maret ahi lakan. Artinya mereka sudah dididik dengan baik. Nanti datang angin, datang hujan, datang persoalan, mereka tidak akan goyah, mereka tidak akan rubuh. Kenapa? Mereka sudah kuat dalam Tuhan, mengenal Tuhan, bergaul dengan Tuhan. Tetapi kalau ita langsung livre, tuku 10 mak tama uma, tuku 1 tuku 2 kalan mak tama uma, ita rona dehan bá to'o iha kantor polísia, ita rona dehan bá to'o iha ne'ebá, dala barak inan-aman sira stres, truk, hakfodak tanba ida-ne'e. Tanba ne'e mai, ita hotu tulun malu. Ita mesak de'it labele, maibé ho Maromak, laiha buat difisil ba ita. Undanglah Tuhan. Tuhan tolong kami, berikan kami kekuatan, berikan kami hikmat. Kan Salomo hanya minta hikmat. Nia, Salomo husu matenek de'it, Maromak fó ba nia riku, Maromak fó ba nia tinan naruk. Kenapa kita tidak minta pada Tuhan? Tuhan tahu segalanya, tetapi sebagai anak-anak kita harus minta. Ita-nia oan sira bá eskola, "Apá, pai, ha'u atu bá fó osan lai." Kuandu nia la husu ba nia, pasti nia osan horisehik, restu sei iha hela. Ita la fó. Mas nia husu, pasti ita fó. Seperti juga Bapa di surga. Supaya kita selalu komunikasi dengan Tuhan. Supaya kita betul-betul menjadi garam dan terang. Hahú buat hotu-hotu tenke ho ngomong apa adanya, polos, la liga uza topen-topen sira, liuliu ba apá sira, amá sira, atu ita bele bina keluarga ne'ebé mak Kristen. Ohin hatete iha ne'e dehan katak keluarga bahagia. Bahagia, keluarga haksolok, keluarga dame ne'e la'ós tanba ita kompletu ho rikusoin sira, tanba la'ós ita iha osan barak. Maibé keluarga haksolok, keluarga dame ne'e tanba ita iha ligasaun ho Maromak. Ligasaun ho Maromak, komunikasaun ho Maromak. Tanba buat hotu Maromak prepara tiha ona. Maromak sei akompaña ita. Maromak sei kuidadu ita. Naran katak ita komunika nafatin. Sampaikanlah kepada Tuhan. Jadi Tuhan selalu ada. Tuhan selalu dengar permohonan kita, permintaan kita. Karena itu kita harus minta. Selalu bergaul dengan Tuhan. Punya komunikasi dengan Tuhan, supaya kita bisa sanggup mendidik anak-anak kita di masa-masa globalisasi, milenial, modernu, ita dehan modernu, buat hotu-hotu ita lakohi mós nia mai ona. Ita labele lae, ha'u labele bá, lae. Tanba ne'e tempu ona. Mas tinggal arahkan mereka saja. Anda tidak bisa, undanglah Tuhan. Tapi kan ada majelis, ada evangelista. Kalau problema, bolu sira. Sira hotu bá hotu ne'e ita dehan, "Ó Maromak, ami-nia kekuatan to'o iha ne'e, ami-nia kbiit to'o iha ne'e, uza ami bá." Se nia bele uza José, Yusuf, nia bele uza Daniel, nia bele uza Paulus nia kolega sira, kenapa dia tidak pakai kita? Yang penting, dengan tulus kita meminta. Tuhan katakan kepada Paulus, "Jika Anda lemah, maka Anda kuat. Jika Anda tidak mampu, maka saya akan campur tangan." Mas ketika ita dehan lae, Maromak, ha'u sei bele, dehan la'o lai bá. Ó sidi ona, ó monu ona, labele bolu, ha'u prontu ona. Di'ak liu lalika hein to'o monu bá. Loron-loron ita bolu Maromak. Atu bá ne'ebé, bá ne'ebé, bolu Maromak. Ministru sira iha eskoltu, kareta la'o samea para atu asegura sira. Ita sira-ne'e bá servisu, bá ne'e, ita-nia eskoltu maka ne'ebé? Apakah ita mau selu 15.000 kada fulan, 10.000 kada fulan atu sai eskoltu ba ita? Kita punya pengawal di atas. Gratis. La selu ida. Free. Hakarak bá ne'ebé tenke Maromak ha'u atu bá ne'ebá. Fila fali mak di'ak, obrigadu, tanba Maromak di'ak. La selu ida. Tapi dala ruma ita haluha la konvida Maromak. Tanba ne'e mai, husi oportunidade ida-ne'e, sai tempu di'ak ita hanesan inan-aman, ita hanorin ita-nia oan sira, atu sira sai ema ne'ebé mak susesu iha futuru, ema ne'ebé mak di'ak. Kuandu ita-nia oan sira tampil iha fatin-fatin ne'ebé mak públiku ne'ebá ne'e, ema sei husu, "Oh, ne'e sé nia oan, oh, ida-ne'e nia oan, oh, ida-ne'e nia oan." Ita inan-aman sente orgullu, haksolok boot ida. Mas ba tampil ne'ebá tanba raan nakfuli hotu ne'ebá, kanek hotu ona, tampil ne'ebá biasa nia oan. António nia oan. Entaun António hakru'uk de'it, tanba problema. Mas kuandu António oan fó susesu di'ak, nia pasti hateke hanesan ne'e, ha'u-nia oan susesu. Tanba ha'u eduka nia. I kalau ema kristaun, lae, dia berhasil karena Tuhan. Kita yang lain kedua, Tuhan yang pertama. Karena kita kenal Tuhan. Semua perkara bisa kutanggung di dalam Dia yang berikan kekuatan kepadaku. Amin. Ita halo orasaun atu taka Maromak nia liafuan.